Arkadaşlar Macera kanalına hoş geldiniz. Bugün yine büyük ihtimalle aynen ormana gideceğiz. Bu arada bir şeyden bahsedeceğim. Neydi lan onu? Ne? Hani montaj var ya, artık montaj yapmaya başladı arkadaşımız. Ya profesyonel montajlar değil ama o programı indiremedik hala. Yine de tabletinden falan yapıyor montaj. Son videomuzda Minequeen'de çok güzel yapmıştı. Minequeen'de. Ama Minequeen diyorum. Minecraft'tan alışkanlık oldu, çaktırma. Her neyse yolumuza koyalım en iyisi. İşte 4 dakikayı geçmiyor. Hayır 5 dakika. Challenge istekleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte bak 4. dakikada bitiriyoruz. Montaj programı kabul etmiyor. Başka montaj programı bulamadım mı? Ya git, tablette o kadar kolay ya. Oğlum hayır, montaj programı bulamadım mı başka? Vardır öyle. Zaten şey değil mi? Ya sen söyle. Farkındayız. Kanaldan konuşuyoruz. Arkadaşlar bu kamera kasmıyor. O yüzden bir iyi avantajımız var. Alperen'e baksana. Alperen dedim. Alperen senin kameradan daha çekiyor. Benim kamera karşıma Kanka filmlerdeki Hayır ama filmlerdeki gibi. Kanka bir de şöyle git, hayır hiç yürümeden yapıyorlar ya şöyle. nasıl? Şöyle yürüyorlar ya, kendimi sektirmeden. Ha, arkadaşlar bu arada el bombası taşımıyor. Ha yemin ediyorum yapıyor. Ne? Kanka hani filmlerde yapıyorlar ya, şöyle hiç titremeden yürüyorlar kameramanlar. Onlar gibi. Arkadaşlar bu arada cebimde el bombası falan yok. Sadece çanta var. Patladı. O neydi lan? 4 dakikaya geçmiyor. Neyse bu videoyu burada keselim, ileride açarız. Aynen arkadaşlar. Çok Kes uzun lan. sürecek. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün 3 kilometrelik ormanda yine. Ama bu sefer 4 kişiyiz. Şu an yani kendimi korkak hissetmiyorum. Aslında öyle dersin. Köpekler ama benden yavaş koşanlar var şu an. O zaman, Şu an benden o zaman yavaş tableti sen al kanka. Yavaş koşanlar Ben var benden. koşarken tableti düşürüyorum. Aslında bugün çok Benden yavaş koşanlar var arkadaşlar. büyük olduğu için. Arkadaşlar bakın bu arada yola bakabilirsiniz. İkimiz aynı hızda koşuyoruz. Bakın arkadaşlar yol. Ben Bayağı size uzun. aynı mı? Bu arada 4 dakikaya geçmeyecek montaj. size aynıyım. Hem uzun sürüyor hem de program kabul etmiyor. Bakın arkadaşlar biraz korkunç ama. Yine de korkuyorum ben. Bugün Ben korkmuyorum. Kanka 3 kilometre 3000. Olsun. 3000 metre. Ben hızlı koştum. Ben 3 kilometre. bu video Salak diğer ormanda ben de koşarım. bu video tek video olmuyor. Diğer Montaj ormanda dememiz çünkü ben için kaç 5 dakika kere- istiyor. Ya da biz 10 dakika çekip acaba montaj değil 5 dakika. Biz arkadaşlar buraya Öyle kadar yapalım. geldik. 2 kişiydik. Şurada parka bir baktık. 20 tane köpek vereyim ben. Ha işte parkta yavru köpek gördük biz bana sor. Anne. 2 tane yavru köpek, 3 taneydi pardon. Artık arkadaşlar burada montajlar gelecek. Montajda videolarımız olacak. Ve içeri Aa. doğru gelin. Bakın hala köpekler var mı? Şuradan mı gitsek? Aynen bak burayı ben biliyorum gelin. Ben biliyorum. Oradan gidelim mi? Hani satın bir sürü köpek oluyor. Ne var ki salak burada kibrit yakmakta. Ay oğlum çamurlu mu lan buralar? Ben gitmem. Asıl orası çamurlu. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar köpekleri övüyorum fakat köpekler oğlum boka bastınız. Hepiniz birer birer boka bastınız bakın. Hangi bok? Bak. Bastınız. Ay ben asıl ona ilk önce sen bastın bakın. Bak basmadım. bak. Ben basmadım. Siz bastınız. Bakayım. Ben basmadım. Ben de basmamışım. Bak elim ayağım bile sınırmış. Alper ay Ana bak yine bak. Arkadaşlar bakın burada. Oğlum ya buradan geçmiyorum full bok. Ya oğlum ne olacak? Bir geçirtirsen bokunu çek. oğlum yediğimiz domatesler falan neyin sayesinde oluşuyor zannediyorsun? Tabii gübre oğlum onlar. Arkadaşlar neyse ben videoyu burada kapatmak zorundayım. 4 dakikayı geçti. Bay bay.